Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi tumu nal aku ngenatai ke cherita kedua ba Dian Linang Channel tu ngambi ke bisi peluang enu aku ngenatai ke cherita kedua mega ba Panggau pengingat legi meda baka enti ulih legi laban hari tu pan nyau enda entu nyamai peda aku. Takut ke hari ujan aku sigi enda ulih becerita munyi ke aku ngelama tu. Laban enda didinga kita nyawa aku becerita enti hari ujan. Hari nya nyau ngerumban siti tu ni maya aku ulih ngenatai cerita kedua din legi. Enti enda ulih tiga awak kedua aja meh ba siti channel. Au nyau pulai ngagai cerita ke deka dikenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu peninga. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita chek ba tusun ke-enam. Nyadi tusun kelima cherita tu deleka ke aku benung sida rumah kubu ke betalat orang ke datai kia tadi laban achek nya tak madah ke nya achek ke datai kia. Sida ke bukai nya nyuk. Ensengul mulut iya, nya bejengul deh. Nyiput ke mulut. Achek dini bisi bekenya pendiau iya. Orang ke datai enti tadi sigat sereta kering dipeda sida iya. Ari nya sida nyiput ke mulut ngagai achek 10 kali lipat. Ukai meh pia deh ku Simai. Simai tu meh orang ke bangat pama. Kenu ko. Nyo nyo lama sida diau dia achak tu labat balat endar enda nunjuk ke pengering enggau penegar diri ngagai sida ke dia. Kenu ko cherita. Nyadi diatu leka kitai dulu. Achak enggau sida serumah nya ke bekenang ke utai ke nyadi dipeda sida iya lebuh maya ditinggal ke lutak suba. Achak nya ke pisit amat bejalai begiga ke pemakai tama taja pia iya begiga ke pemakai nadai ngerusak utai orang utai ke patut diambi iya utai ke enda patut iya sigi enda. Tang iya ke selalu dipeda pamai udah nurun kediri tak bekau-bekau tanah bisi bekau sungkur bekau bekau tumbak deh iya ngiga pemakai nya. Achak tu udah tuai nadai nemu suntuk pemakai endang bisi belama. Pendiau achak pen semampai taja pia ke begetar jaku ke nya udah tuai tang semampai ke nya belama regas ga enti nurun bejalai nadai nunjuk kediri tuai enda dapat. Ke nya ko pendiau achak tu dipeda sida. Nyadi nyau bisi betaun kenu ko achak udah diau dia. Lama endar ga achak tu tadi diau kediri ba bilik sida lutak. Ukai sida lutak ba bilik lutak. Lutak tu nadai orang agi enggau sebilik suba deh. Nya. Nyadi diatu Achek lalu bejaku enggau tuai rumah kubu. Tu aja orang ke selalu endur iya ngenatai ke nama utai ka disebut iya. Tuai rumah kubu enggau bini iya enggau bini tuai rumah kubu ke nama Serani. Nya aja meh. Laban nya ke peda iya manah enggau iya. Uchok. Amat lama uchok lutak enda nadai nemuai kitu. Nyu enda betah ga aku nyu lelengau. Aku ka nguji ngabas iya kin enti iya ka bai aku pulai kitu ga iya. Taja pia bebini din enggai nyadi bangat leka ke rumah iya ditu meda aku ke bisi. Pia deh ko. Achak jako ngetu rumah kubu. Apo manah nya unggal. Manah penemu de nya enti ka ngambi kitu enti nya amat agi bisi din deh. Bisi nama ke peda kita suba deh nadai nya sakit deh nadai nya mati. Iya meh ke peda kita suba. Pia deh ko. Achek. Nyadi kenu ko cherita, tuai rumah kubu pan empai meh nyengala pechaya orang ke debai Achek kia suba lutak enda iya pechaya. Laban nya tak sigat gamal iya nya, pendiau iya nya tak ukai baka lutak ke suba. Bekau ke empa lusung kumung kurap kakap suba pan nadai. Nyadi ngachek tu endang sigi agi bisi enda enda ulih nyau bekau nya. Ukai bekau ngachak tu. Endang sigi agi lusung. Ukai bekau. Nya meda baka nya kenu ko cherita Achak. lalu nurun ka ngambi lutak nemuai kiya. Pia deh ku iya. Enti iya ka meh nya. Nyadi maya achak ke nurun tu nadai meda orang bukai semina tuai rumah kubu nya enda tau enda meda iya nya laban enda nemu ku nama kebuah tak minta temu tuai rumah kubu belama orang bukai dia tau enda meda nurun. Sekali nyau bisi menua tiga hari sida serumah nya nadai meda aki kitai achak tu ke ba rumah nya suba. Dia mesimai lalu bejako kenu ko cherita neh lapa deh lama eh nadai pansut. Nyau kada ne sakit ne. Kada anak ranyu mati di bilik dia. Pia deh ko si Imai bejako enggau bala sida ke indu-indu dia meh kenu ko. Kumbai mati di bilik. Meda kelama nadai pansut. Laban ngelama tu enti iya bisi dia, enti iya regas, iya endang sigi enda nemu enda pansut ke ruai lalu ke tanah begiga ke tai dempa. Kenu. Tu nadai pansut si Imai lalu ngumbai iya mati. Pia deh ko. Eh pia deh ko tuan rumah kubu. Enggau serani. Dini alah enti kita pansut achek nyau udah nurun ngambi lutak ka ngemai lutak nemuai kitu. Pia deh ko meda ke lama nadai datai ka ngambi kitu laban angka anak iya nyudah besai ulih agi nya debai iya kitu ila. Pia deh ko. Serani enggau kubu kenu ko bejako sida dia. Eh. Kapa enda deh lama din. Meh enda pulai sekali tau meh utai ke pekenya nalah lusung kumua entang rampit kitai. Pia deh ko Simai ga. Kumbai ku mati te gaga enda ati ku. Pia deh ko iya. Peda kenu ko cherita nyau mirah mansau mua tuai rumah kubu enggau Serani tadi ninga jako. Simai nya tak bangat jai amat munyi nya. Nya. Nya meda bekenya kenu ko cherita. Dia meh sida tu tadi lalu enggai badu bekenang ke pengenyai jako tuai rumah Simai nya. Nyadi nama deh maya nya Achek datai ba menua sida iya din kenu ku cherita iya lalu bejaku enggau Lutak madah ke ngemai Lutak nemuai ngagai menua iya asal kin kenu ku cherita. Nya nyadi kenu ku maya nya Lutak amat ka enggau nemuai kin. Tang meh iya. Enggai kediri aja laban enggai enda ngemai bini enggau anak iya. Pia deh ko. Nyadi maya tu anak tudah lutak udah nemu bejalai kenu ko cherita anak lutak nya. Nyadi maya nya meda lutak nya ka sida iya lalu bejalai nyadi anak iya enda dema iya dema lutak nya pulai ngagai menua asal ukai pulai tu nemuai nemuai ngagai menua asal tang kenu ko cherita bini lutak bisi pesan ngagai achek nyadi beketo ke dua achek pia deh ko. Bini iya nya tadi. Nyadi tua enda ulih lama diau ba menua kita din. Laban enti tua lama din pendiau dek ke lama suba ka datai baru ka pulai baru tang enti dek begulai enggau aku ba menua kami tu beketu meh pendiau dek. Manah beketu belama. Tang enti dek lama diau din, dek lama nadai begulai mandi bependai kami ditu, nyadi lusung kumung dek suba ka datai baru. Pia dek ko bini iya nya tadi bejako enggau enggau Lutak kenu ko cherita. Nyadi au meh pia dek ko Lutak tadi nyaut bini iya. Nya nama deh sida iya pan lalu nemuai bejalai meh kenu ko cherita begulai enggau achek nya pulai ke menua kin. Nyadi maya ke empai datai ba rumah sida. Kubu din, Kering Achek tu iya anang muka karung. Nyadi bini tudah Lutak nemu laban nya sida serumah iya nemu pengering iya nya. Tang iya mudah semak iya masuk ke karung baru nyadi Achek nya baru. Kenu ko. Nyadi nama deh sida iya pan datai ba rumah. Sekali kenu ko cherita dia enda berasai Achek lalu ngemai sida menyanak nya niki lutak bini iya enggau anak iya. Nyadi datai sida di rumah betul amat orang bukai bisi meda nya baru sida nanya apu pia deh ko tuai rumah kubu baru datai pia unggal pia tuai rumah kubu. Au ucok baru datai nya meh lama aku din berandau enggau sida semenu enggau kami semenua ke din kenul achek bebini. Sida iya pan nyau lengau ga ka betemu enggau aku lama enda meda aku. Nya aku lama enda mulai kediri. Agi ga mayuh enda utai ke dikerandau ke. Entua entua utai tu. Pia deh ko Achek bejaku enggau tuai rumah kubu. Apu dek tu utai pia deh ko tuai rumah kubu. Au aku meh tu nama deh. Enda nanya laban kena entu ingat ke gamal suba lain enda dipeda tu. Tak nyau lain dipeda berupai jauh amat ubah. Huh kati ke enda deh pama kitai ke nyau belelang. Bekenya megama berubah meh lama enda meda. Pia deh ko Lutak. Apu tu anak dek bini dek. Iya meh nya anak aku nya bini aku pia deh. Apu nyau besai anak baru datai pia ko tuai rumah kubu. Huh sida tu. Pedih debai bejalai enti agi mekang-mekang suba. Nya kebuah aku tu enda datai nyadi diatu nyu nyamai agi debai nyamai agi mindah laban ke nadai nusu agi. Pia deh ko Lutak nyaut tuai rumah kubu. Nya sida iya meda anak Lutak enggau bini iya nya amat chukup manah. Jauh manah ari nembiak bukai sida serumah dia. Kenu ko cherita. Amat manah anak dek tu utak. Sapa nama anak dek? Pia dek ku sida sigat amat gamal tu. Nyau baka gamal dek tu utak. Pia dek. Suba dini bisi utak ngemanah nya. Jai gamal utak suba. Nyu udah pulai kin debai orang mandi. Nemu kita iya mandi suba bai ke keruh. Nya kumbai orang sepan suba. Sepan rusa. Endul iya nya mandi suba nya. Ukai sepan babi ku aku tu. Sepan rusa. Endul iya mandi. Iya ke. Nyu berinsul manah baka nya. Dia meh Lutak tu madah nyaut tuai rumah, Gaman nama anak ku tu. Pia deh ku iya. Apu amat sigat gaman deh gaman. Pia deh ko tuai rumah kubu. Meda gaman. Ni bini ti sapa nama deh. Ai kena nemu engka betemu dudi hari pia lusa. Ni nemu bisi betemu sebelah tanah sebelah babas. Pia deh ko. Tuai rumah kubu au Seremas nama iya pia au Seremas. Manah amat bini deh utak. Pia deh ko ni penyauh menua kita nya menua bini deh ari tu deh. Ii umbas iya ati iya pejalai lubah-lubah. Meniga hari bisi datai din. Pia deh ko. Lutak tadi nya. Nyadi enti dek bejalai beruman angka iya bisi ke sebulan ne. Pia deh ko Lutak nyaut tuai rumah kubu. Tuai rumah kubu nyau ketawa ninga saut nya tak tunsang. Nyadi utai ke disaut. Lutak tu ba lutak enda tunsang tang ba sida ke dia ninga tunsang nya. Kebuah iya pia enti dik berumban dik terjun ari batang ke endur iya ke terjun endur seduai iya selalu terjun nya tak patah jari patah kaki dik enda datai din deh. Tinggi utai nya. Laban enda temu. Kitai tu enda nemu dini menua nya enti iya empu enda ngemai. Nya ka bebulan-bulan deh enda meda temu ke menua nya. Tu ga ukai menua kitai mensia baka kitai tu. Ingat kita sapa nya ke enggau lutak nya jadi. Nyadi kenu ku cherita sida nyau berandau nyau manah meh au utai ke sekerandau sida dia. Orang bukai dia meda apu. Amat jauh amat insur utak nya sekumang ke udah meleka ari endur tu. Menua nama ke endur iya merubat lusung kumung nya suba. Lapa te enda merubat nge achek nya deh. Enti nya amat bisi endur berubat ga din. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita. Apu neh. Enda nyadang lutak nya tau ngemanah nya pia deh ku Simai. Meda suba nyu baka gari kain pendiau nadai nemu enu nyema. Pia deh ko. Nyadi diatu nyuka nadai nadai ga kitai ditu baka iya nya. Pia deh ko nya. Eeh pia deh ko tuan rumah kubu. Nya meh kitai anang kelalu jai jako enggau orang ke jai mata mua da peda laban kitai enda nemu. Iya diatu peda kitai jai dudi hari pegila lusa kada enda manah ari kitai deh. Aaa peda kita. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita alu enggau bini iya bala sida kadat dia kenu ko cherita orang ke tuai rumah Belangking pan bisi datai orang ke rumah Engkabang bisi datai kia ninga rita lutak ke tusi sida dia nyu manah gamal nadai lusung kumung kenu ko. Nyu udah lubat ngumbai bini anak orang datai kia magang kengka ke nemu rita ka meda lutak amat kena berita ke debai orang nya datai ba sida iya. Tang sekali sida datai dia kenu ko cherita amat utai ke dipeda sida iya nya. Amat pama pendiau dek diatu utak pia deh ko sida iya. Tu baru iya bisi dikarap ke nyaga rumah ditu ngembuan ditu. Bisi enggau achek nya beridup enti kita menyanak tak diau begulai enggau iya ditu. Enti kita nadai ditu ka iri irau ati kami, kami ke bukai tu laban achek tu nyu majak tuai nyu enda dapat enggai ke nyu nadai orang ngibun meri makai semua. Kitai ni nemu orang udah tuai ka enda sakit pia deh ko sida dia deh bekenang ka nya. Nyadi kenu ko cherita Simai nya bekenya meh bejako enggau lutak nya. Puu nyu menyana amat mende diatu utak enda baka suba. Enti tari suba deh bekenya ditu neh nadai bilik kita nya bangat ditempaya ke dibun utai ke baka nyu enda dapat bekenya. Nya enti Di pulai kitu pegi bisi ga dipeda ngibun nya dia. Pia deh ko Simai. Nya nyadi kenu ko cherita. Achek enda munyi ninga orang ke munyi nya. Tat tat ka aja meh iya. Nyadi kenu ko Lutak lalu nyaut utai ko sida nya. Eh. Nyadi enti nitih ke penemu aku sigi ka meh aku tu. Pulai kitu, begulai enggau kita ditu tak selama-lama iya. Laban tu endang sigi menua asal aku. Aku orang ditu, kita ukai genda nemu. Tang meh enggai nyadi laban udah dipadahka orang ke endul aku berubat, orang ke ngibun aku, bini aku empu tu. Seremas madahka aku enda tau lama diau di menua tu. Enti aku lama diau ditu nyadi penyakit lama aku suba ka datai baru. Keji baru kita ke aku. Pia deh ko Lutak bejako aku enda ulih pulai lama ditu nyadi chukup meh achak tu ngibun rumah aku tu. Enggau kita ditu. Nyadi aku nemuai-nemuai beketu datai enda lama enda lama. Paling ku tau lama ditu setarang aja. Enti lebih ari nya sigi datai penyakit aku. Pia deh ko Lutak bejako deh laban nya ga utai ke dipadah ke Seremas ngagai iya. Kenu ko cherita. Nyadi sida bukai enda pechaya anang bekenya meh deh nundi kami. Pia deh ko sida ke dia. Tu meh asal menua deh suba enda patut utai ke bekenya tak nyadi ba dek enti utai nya udah gerai beketu deh. Enda nyamai tinggal ke dek. Dek udah bisi nyu nadai. Pia deh ko sida dia. Neh suba nadai sida jaku mung nya. Maya iya ke agi jai. Nadai jaku mung nya. Tang diatu lapa deh nyau pansut jaku ke munyi nya. Kenu ko. Nyo nama deh sida iya dia laban ke bangat kelalu rindu ke lutak. Nyu enggai ngasuh lutak pulai. Lutak pia mega orang empai ngasuh iya. Empai ga pulai. Tang bini lutak seremas udah bejaku. Nyu ka mih timpuh tua. Diau ba menua tu. Pia deh ko. Nyadi enti anak tua ka tinggal nadai ngachau laban anak tua nadai bepantang ke utai bekenya. Iya ulih ni pengelama ditu. Tang dek enggai nyadi laban dek enda sigi bisi penyakit. Enti dek enda mandi ba ai kami din dalam sebulan penyakit dek sigi datai. Pia deh ko Sermas. Nyadi kenu ko cherita Lutak pan nadai mentu pechaya ke utai nya. Meda orang tak ngetan iya lalu majak empai ka pulai alah laban jako orang ke ngetan ke dia. Nyadi bini iya madah timpuh seduai dia nyau udah ka ambih. Pulai tuah pia ne ko detan ke orang empai ga. Sekali betul amat nyau udah datai setarang peda meh kenu ko cherita. Tubuh lutak tadi lalu berengkah gatal baru. Tak gatal begerut meh kenu ko cherita nya. Tak garu iya temupuk ngelupak udah nya. Meda baka nya, nya baru lutak berumban ngemai bini enggau anak iya pulai. Pulai aku achak. Pia deh ku iya. Enda ulih tat ku aku agi tu ditu. Laban ukai enggai begulai enggau kita ditu, madah enggai tuai rumah kubu baka nya meh. Laban amat utai ku bini aku nya, tu aku udah ngasai kita empu pemeda. Aku enda ulih lama ditu. Enda nemu. Laban angka nya udah penti tauka pantang utai ke enda tau, ku bini aku. Nyadi aku nua kami tu pulai, bisi maya lantang kami datai baru. Tang nya meh, enda ulih lama. Pia deh ko Lutak tadi. Nyo meda baka nya kenu ko cherita, dia meh Lutak bini iya Sermas enggau anak iya ke nama Gaman lalu mulai kediri. Kenu ko nya. Nyadi sida tu Pulai Achek enda enggau enda enggau nganjung laban bini nya udah bisi deh udah nemu reti jalai ke tengah kin. Nya kebuah Achek enda nganjung enti nadai bini nya suba endang sigi Achek nganjung ka endur batang ke melintang tengah nya. Nyadi nama deh sida iya lalu pulai. Nyu berasai sunyi meh tudah chek sida serumah nya sunyi meh laban agi ka amat begulai enggau lutak. Enda baka ke suba sida iya nyu rindu amat berandau betundi enggau lutak tang sida iya enda nginangi laban achek ke balat enda lusung kebuah utai ke kenangi. Enggai ke lusung achek nya tang ngerampit angin muput ngagai sida iya ribut enggai ke keribau lusung achek nya ngena sida iya. Nya utai ke kenangi. Tang pengerindu ngagai Achek, ngagai Lutak udah bisi. Kenu ku cherita. Nyo nama deh dia meh pulai meh tudah Lutak tadi. Nyadi sida tu berengkah baru enda rindu ke Achek laban Achek kelusung. Tang tuai rumah kubu enda baka sida nya. Kenu ku cherita. Nyadi sekali tu maya lutak ke nadai dia endang baka ke ngelama tu tuai rumah kubu begulai belama enggau achek nama nama pengawa. Kenu ku cherita nya kadang kadang enggau achek nya manyuk. Achak tu pandai manyuk kenu ko. Utai ke ulih seduai manyuk tak sempidan mutai jelu ke mit-mit kenu ko. Nyadi penyelai achak tu enti bulih babi panyuk iya sigi lepas ke iya, iya enda enggau munuh babi, babi sigi lepas ke iya. Aaa nya penyelai achak. Nama deh bekenya deh achak? Pia deh ko. Tuai rumah kubu. Ngelama tu enti iya mindah semua tuai rumah kubu enda kala meda pengawa iya manyuk ke ngelepaska babi enti bulih babi kenu ko. Tang sekali tu maya ke enggau ngabah panyuk enti bisi bulih babi, babi endang sigi dilepaska iya. Nyelai enda nama kebuah iya tu baka nya. Pia deh ko nya. Nyadi nama deh iya ke begulai enggau achak nya. Kepuas-puas seduai iya begulai. Kenu ku cherita, dia meh seduai iya ke sebelah tanah meda buah tak benung manah amat. Kenu ku mansau meh buah nya. Tang meh balat enda debalut ui semamuk, ui sega, ui jelayan ku orang. Ui jelayan, nama ui jelayan? Nya ke balat malut buah ke lebat dipeda seduai iya nya. Nyadi buah nya mansau kenu ko. Nyadi tuai rumah kubu enda landik niki nya. Ooh sayau amat buah nya. Pia deh ko tuai rumah kubu anti baka tua bisi ngemai orang. Asuh tiki orang buah ke ngelebat ngemansau nya sayau kia. Tang enti nyu laun kitu nyu nganti tua ke bepadah kemaya ni tua kitu baru. Ngai ke nya nyu ambih empa jelu kitai ke meda jelu menua tu mayuh amat. Sayau amat. Pia deh ko tuai rumah kubu. Enggi tiki ketua ga nya ucok enti dek sayau kia. Enti ngai niki tebang ga. Ooh anang nebang iya. Pia deh ko tuai rumah kubu. Anti tebang sekali aja makai udah nya enda makai ila pia ko. Nyadi kenu ko cherita buah nya ke dikumbai orang buah jeruit kenu ko. Buah mujau buah mujau buah jeruit ukai buah jeruit buah mujau iya ke baka buah sibau nya deh tang iya nadai bulu alus. Nyadi iya ke baka buah sibau ke besai nya kumbai orang buah sanggau uhh ukai nya iya tu nadai bulu alus nya kumbai orang buah mujau. Nya ke nyemansau manah amat dipeda. Nya mayuh amat lebat amat. Nya ka enda dempa burung buah nya. Aa nya seduai kenu ko cherita mayuh burung rarah nya tadi ukai tak burung babi macam utai jelu bukai bisi makai buah rarah nya. Tang puchuk kayu sida semawa sida entambah nya sida kusing ka makai nya. Nyadi nama deh seduai betalat basuh niki ke nya. Nyadi tuai rumah kubu. Meruan agi megamal nya enti nitihka. Tang iya enda ulih niki nya. Kebuah enda ulih tak dibalut duri jelayan nya deh. Duri jelayan nemu kita. Jelayan nya balat nae dia. Nya. Tang burung nadai nangi ke nya maya ka makai nya ulih. Meda baka nya nyau kepuas tuai rumah kubu ke sayau ke nya. Enti baka nya tiki tua ga enti dek enggai nebang nya pia dek ku Achek. Ndai ka meh niki kati ku niki nya enda alah aku nya Achek unggal Achek pia dek ku Tuan Rumah Kubu enti enda ngemai orang bukai ga tua kitu ngambi kitu. Ni maya tua kitu baru enti tegal nya aja tua kitu nadai guna ga nyung ngaba nya aja. Panjuk tu enti udah dabas. Bisi 4 5 hari baru tua ngabah kitu baru. Nyadi enti pegila kitu nyu ngambi nya aja ngelelek tua ga dek meda pemerinsa tua bejalai kitu. Pia dek ku Achek. Enti dek enda ulih niki aku ga niki ketua. Eeh Achek pia dek ko tuai rumah kubu anang nundi diri. Aku tu keregas enda ulih niki nya. Anang ga pendiau ke baka dek nya Achek kasih dilabuh ngi legi. Nadai orang enggau aku begulai agi. Iya dik tu pandai enda manjuk ah. Iya enda aku ngaba panjuk kediri enti dik telabuh ditu tau mati ditu. Pia deh ko tu rumah kubu. Anang besumpah unggal uchok. Pia deh ko Achek. Enda manah kitai besumpah baka nya. Dik meda mulut simai. Bisi hari mulut iya nya charik ila jako ngenyai-nyai nya. Pia deh ko Achek deh. Nadai ngawa aku nguji niki ketua. Enti aku tak labuh legi sambut dek. Pia deh ko. Kenu ko cherita. Hah. Nundi. Tak betundi debai Achek tu. Pia deh ko. Tuai rumah kubu. Kapa nya enda ibuh makai nya tua. Pulai. Awak ke. Tu jelu udah mayuh ulih tua. Pia deh ko tuai rumah kubu. Ha. Nyadi ko jako iya ngemai pulai achak tu dudi entudi iya. Sekali mia malik ke belakang laban achak ke entudi iya. Peda iya achak udah dipuchuk kayu din. Ha. Apu. Pia deh ko tuai rumah kubu landik enda iya tu deh. Meda bejalai tanah nyu enda dapat niki nya ulih. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Achek lalu nutuh bisi meniga iti dan. Nyadi udah ditutuh Achek tuai rumah kubu lalu narit dan ke tutuh iya nya lalu ngulih ke buah nya nya ngumpul nya nyimpan nya ba uyut seduai pia bulih jelu pia bulih nya tu bigi nya bisi digaga ke orang pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Achek ke diau ba puchuk kayu jimat Achek jimat unggal pia pia deh ko tuai rumah kubu jimat nurun umbas meto pia deh ko. Anang guai nyin iya ke ujung agi nyin manah enda mansau tak dipeda aku. Siti dan enda udah nya baru aku nurun pia ku Achek. Jimat nya tinggi nya iya ke ujung nya iya nya jurai amat siti nya jauh enda nya peda aku. Enti deka anan anan iti ke ujung kin tak tutuh engka dan ke besai nya meh. Pia deka tuai rumah kubu sayau iya. Ucau, enti tutuh badan ke besai tu. Enggai ke lama enda makai buah baka ke dek tebang iya. Pia deh ko Achek. Eh, ni ku dik ga. Dik ke ka kujung aku sigi enda ngasuh. Pia deh ko tuai rumah kubu. Iya endang amat sayau ke Achek tai iya enda berunding Achek tu ulih niki pun mesai-mesai nya tadi. Tang sekejap aja iya kena meda Achek udah datai din. Bekeni ku iya enda berunding ke nya. Kenu ku cherita, iya meh Achek tu tak niti ku ujung tak labuh meh Achek tadi. Iya ninga utai tak beduru. Kenu ko nya tak beduru labuh ari atas. Malik iya peda iya Achek labuh neh. Nya meh aku kena ngasuh dek ku ujung tadi Achek. Unggal pia deh ko. Tuai rumah kubu dek nyu majak. Nyadi kenu ko cherita, Achek kelabuh nya tadi tak dekait duri mua nya tadi. Nya dekait duri, duri jelayan nya. Tak terengkah debaruh mia, tak merentum balat meh. Balat iya tak luput. Nyadi tuai rumah kubu laban endang sigi amat sayau kasih ke iya, tuai rumah kubu kenu ko cherita ngeleka ke buah. Buah ke digumpul buah mujau iya lalu belanda ngagai Achek kia. Nyadi Achek dinga tau merengung. Akai akai pia deh ko Achek dinga iya. Sekali ne iya tadi lalu ngalih ke Achek nya. Peda iya amat tak tekenyit nyau ka telentang iya. Meda Achek ke labuh ke engkakai-engkakai tadi. Ukai tak engkakai tak nundi ketawa Achek nya. Achek nya tekalih mua iya laban iya ke ningkap tadi dekalih ke tuai rumah kubu mua nya lalu tebuka kena kait duri jelayan nya. Peda tak nadai meh orang udah nyigat nya peda iya. Ukai tak nyigat lutak ke datai peda sida suba. Nya apu pia dik tu pia Achek. Tu gamal dek kama amat. Pia dek ko tuai rumah kubu. Em. Ngambi dek nemu. Ba orang bukai aku empai ngayan kediri. Ba dek tu aja awak ke dek nemu. Tang dek ingat anang becherita ngagai orang sekali. Pia dek ko Achek bejaku enggau tuai rumah kubu awak ke dek aja nemu. Udah deh meda aku tu, karung ku tu ka nutup baru lagi. Nyadi tua pulai baka ke ngelama tu baik magang manah utai tua tu. Pia deh ko Achek bejaku enggau tuan rumah kubu. Nyadi kenu ko cherita maya seduai ke pulai nya nyau berunding amat tuan rumah kubu patut metu tegal amat ngelama tu manggai ke kayu ngagai aku. Pia deh ku iya tanda berasai iya. Ukai ne mayuh ragai kayu ke. Patah-patah ke seduai suba digumpul seduai maya seduai ke ngambi kayu, iya ke ka nulung Achek nya detang deperekas nya suba udah ke digumpul mayuh nya. Asuh iya depangai ke Achek. Patut Achek mangai ke nya tak lantang-lantang suba. Nya baru iya meda Achek tu ukai sengapa nya. Nya udah nemu amat nya. Tak sepemanjai jalai nya iya berunding kering gamal itu ga sigat. Pia deh ku iya. Patut ngelama tu enda nemu iya. Iya tu orang ke merubat lutak nya. Pia deh ko iya nya. Nya baru iya nemu amat. Tak semanjai jalai seduai pulai iya bekenang ke nya. Iya menyau semak rumah kenu ko peda kaki iya lalu tepuruk ba lubang kebung ke mit. Lubang kebung mit kenu ke mit lubang nya. Tak tepuruk dia. Iya enda tingat ke utai ke dipeda iya tadi. Enda tingat ke gamal achek nya ke sigat semua. Baka ke ngelama tu mia nadai tingat ke utai baka nya. Seduai ke pulai udah nadai agi nya ba pikir iya. Nya nadai agi jam kitai pan nyau udah mia udah chukup. Peninga au cherita achek ba tusun ke enam leka ke aku ditu. Tusun ketujuh dinga kitai baru enti maya aku ke bisi hari. Aku ngenatai kita tusui ketujuh nyadi arap kita teperindang ngena cherita ke dikenatai ka aku. Nyadi nya aja sekali tu au. Nyadi meri besai terima kasih ngagai bala ke meruan duduk ba ruai ku dia. Aaa nyadi ma kelemai enti bisi hari sema hari tunda ujan aku ngenatai ka siti da cherita lagi au. Nyadi sekali tu nya aja. Terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa.